Padre amado Dioslla, kunan kay sumak punllakupi una vez más, Señorlla, kikin Dios permitishkanki ñukanchik saludta, vidakuwan rikcharichun, hatarichun. Agradecini nuevamente tikrashpa, Señorlla, ñukaman kay punlla chay oportunidadta karashkamanta, ñuka Señorlla, Dios solo pagui. Ñuka Papito Dioslla, kikin Diospa chay misericordiapi, kikin Diospa huyaypi wakaychishpa charishkamanta, Señor. Kay punllakupash una vez más permitishkamanta, kay lugarpi kikin Diospa hucha illak shimikuta parlachun, rikuchun. Nuevamente, Señor, kay lugarpi kapani, kay oportunidadta karashkamanta, ñuka wawki Humberto al frente, kay punlla, Señorlla, a diario chaykarinpash en batalla kay trabajowan ñawpaman rikupan, kay ministeriowan ñawpaman rikupan, Señor. Señor, bendicishka kapay, cada punlla paypa necesidadpi proveeshka kapay. Y ñukaman kay punllakupi kay oportunidadta karashkamantapash, Padre, kay palabrakunata rikunkapa, revisankapa, Señor, permitiway nishpami, hucha illak Espíritu Santopa shutikupi kay direccionta mañashpa, pagui nishpa, cielopi kawsak Yayapa, Churipa, Santo Espiritupa shutikupimi pagui nishpa quedapani. Kay punllakupi una vez más agradecishpa, primeroka ñuka Yaya Diosta, Yaya Dios oportunidadta karawashka kay lugarpi paypa shimikuta rikushpa kachun, nachu. Y kallarishpa kankapakmi, kallarinkapa ñuka wawkikuna, panikuna, uyakkuna, rikunkapa munapani, el Espíritu Santo es tu amigo personal, ñukanchikpak kawsaykupi, ñukanchikpak shuk amigo shina, Yaya Dioska ñukanchikman karashka, nachu. Primeroka nin, nachu, kay San Juan capítulo 14, versículo 16pimi shuk ishkay textoku rikuchipan ñuka wawkikuna, panikukuna, kallarinkapa nin, nachu, Yayapa, Churipa, Espiritupa shutikupi, nachu. Yo rogaré al Padre y os dará un consolador para que esté con vosotros para siempre. El Espíritu de la verdad, al cual el mundo no puede recibir porque no le ve ni le conoce, pero vosotros le conocéis porque mora en vosotros y estará en vosotros, nin, nachu. Wawkikuna, panikukuna, kallaripika rikuchipan Jesucristo kay mundopi purikushpa, paypa discipulokunawan purikushpami kay palabrakunataka rimashkata rikuchipan. Y chaypi niparka, ñuka kay mundomanta ña rikrinimi, kankunaka kankunallami quedakrinkichik kaypika. Ñuka risha hawa pachapi, maypimi ñuka Tayta kawsak lugarpi kankunapa kawsachun shuk lugarkuta preparakrinimi nishpami chay promesakunata rikuchishkata rikuchin. Chay rikukpimi muchas veces humanamente discipulokunaka na entendirka, imamantata rikrikunka, ama sakishpa riwaychu nishpami preocupante karka nin, nachu. Pero chaymi nirka, na ñukaka kankunatalla sakikrinichu, ñuka rishpaka shuk consoladorta kachamukrinimi nishpami parlakurka, nachu. Y chaymi kay consoladorta chaskinkapaka primero kay mundopi ñukanchik kawsaypika por fe crina kanchik, pay Señorta como Señor y Salvador personal recibina kanchik. Chaymi chay mushuk nacimientota recibikpimi kay consoladortaka ñukanchikmanka karan, ñuka wawkikuna, panikukuna. Karashka ñuka personapi chay experienciakuta charipani, ñuka wawkikuna, panikukuna. El año 95 kay mundopi descarriado purirkani, maypika ñuka kawsaywanka justificado purirkani. Machaytallami machani, upyaytallami upyanata yachani nishpa kawsak karkani. Pero shina huchapi kawsak runata pay Yaya Dioska akllawarka. Y kunan kay punllakunapi entendishpa, paypa shimikuta rikushpa katikpika, paypa ñankupi kawsay kallarikpika, shuk punlla, en el año 95, ñukata shuk paniku, liyinatapish na yachak paniku, kay textokunata rikuchishpa, paypa shimikuta riksichiwarka. Y chaymanta muchas veces chay ñuka entregarikuk tiempokupi, iglesia matrizpi ñukaka chay horas congregarishpa ña kimirishpa purikurkani. Chaypika ñuka paniku siempre niwakun kashka, entregarinami kanki nishpa. Chayka entregarina nikpika, pero imapata entregarina kakta parlanyashpa ñukaka na entendin karkani, nachu. Y na entendishka tiempokupishatami ñuka panikuka animachishpa kunan punllakuka ñawpakuman pastor kayakpika yallipanki nishpa animachiwarka. Chaymi ñukaka, ñuka warmikundi kimirishpa, púlpito lugarkuman kimirinipika kimirishkani manchay manchayku, shuk wawa shinaku kimirishkani. En el momento que chay obedienciata rurashpa kimirirkani, en el momento ñuka wawki pastorkuna chaypi ñukamanta orashpa, Yaya Diosta mañawarka. Chay puntogumanta, chay minuto, chay segundogumantami ñuka Yaya Dioska ñukataka chaskiwarka, así huchayu runata, huchayu warmita, paypa kawsachun. Desde el momento que chay recibishkamanta, chay intindishkamanta, chay crishkamantami, por fe crishkamantami ñukataka paypa chay consoladorgutaka karawarka, ñuka personapi como amigo kawsachun, ñuka corazonpi como redentor yachachichun, rikuchichun, intindichichun. Chaymantami Efesios capítulo 4:30pika rikuchikun, nachu, wawkikuna, panigukuna. Ña kay textokunataka ña mashna tikrashpa, tikrashpa manejashka kapanchik, conocimientota charinchik, ñuka wawkikuna, panigukuna nin. Kashna nin, Efesios capítulo 4:30 nin: "Y no contristezcáis al Espíritu Santo de Dios, con que fuisteis sellado para el día de la redención. Quítese de vosotros toda amargura, enojo, ira, gritería, maledicencia y toda malicia". Kay palabrakunata rikuchishka, palabraka rikuchin ñukanchikmanka. En el momento que ñukanchik aceptanchik al Señorta, ñukanchik como Salvador personalta recibinchik, crinchik. Y chay momentoka na intindinchikchu ima Espíritu Santo kakta. Solamente que ñukanchik corazonpi yuyanchik que desde el momento que ñuka kayta rurakunika ña shuk decisionta tomashkani, pay Señorpa ñanpi kawsankapa. En el mundo rikuchinmi ashtaka, ashtaka fácil cosaskunata rikuchin chaykamanka. Y chayta na fácil sakita usharishkachu. Como crik tukushpapash tawka errorkunata cometishkanimi, ñuka wawkikuna, panigukuna. Pero shinapash ña en el momento que ñuka chay decisionta tomashka punllamanta ña paypa churimi tukushkani, paypa ushimi tukushkanchik. Y pay Dioska na sakishkachu ñukanchik descarriarikpipash, ñukanchik desobedienciaman yaykukpipash. Muchas veces desentendimientomanta, maypika sin conocimiento kawsakuymantami, maypika shuk wawa shinaku nacirishpa puri kallarishkanchik, ashala, ashalaku. Ashtaka ñawparia ñuka wawkikuna, panikuna, maduro wawkikuna en espíritu kawsanakukkunami guiawashka, yachachiwashka. Y chaymantami kay conocimientokumanka chayashkani. Y kunan punllakaman intindikpika, pay Señorka de alguna formami personakunata, wawkikuna, panikunata utilizapan ñukanchikta correctamente paypa ñankupi churashka kankakaman, nachu, wawkikuna, panigukuna. Y chayta kunan kay punllapipish agradecini, porque kay mundopi ñukanchik chay nacimientota, mushuk nacimientota charishpaka, pay Señor Jesucristo rikuchin, nachu, wawkikuna, panigukuna, con ser hijo de Dios, hijo celestial, hawa pachamanta shamushka kashpapash, Tayta mandashkata obedecishpa, a pie de la letrami chay mandamientotaka paktachirka, nachu. Shinallata rikushun, wawkikuna, panigukuna, kaypika rikunchikmi, nachu, kay Espíritu Santowanmi ñukanchik crishka punllamanta sellado sakin. Ñukanchikpa shutiguta en libro de la vidami escrito sakin. Y kay Espiritugumi ñukanchiktaka, aunque kay mundopi na oracionta na yachakpipash, paypa shimiguta rikushpa, liyishpa na intindikpipash, chay Espíritu Santomi ñukanchikmanka yachachikpi, yachakushpa, capacitakpi, capacitarishpa kawsanakupanchik, ñuka wawkikuna, panigukuna. Shinallata rikuchinmi, nachu, kay Mateo capítulo 3, versículo 16pi shinallata rikuchin, Apunchik Jesucristo con ser Hijo de Dios, hawa pachamanta shamurka, ña kay mundopi kawsakurka, kay mundopi purikurka, aychapipash ñukanchik humanamente, humano karka, pero espiritupipash Dios karka, pay Señortaka chay forma rikupanchik, ñuka wawkikuna, panigukuna. Shinapash nin, nachu, kaypika: "Y Jesús, después que fue bautizado, subió luego del agua, y aquí que los cielos le fueron abiertos, y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma venía sobre él". Entonces, cada creyente que ñukanchik pay Señorta crishpa nacirinchik, En el momento que ñukanchik aceptanchik, ñuka corazón quebrantado, kaykamanka ciertomi, reconocinimi ñuka huchayuk kashkata, ñuka huchapi kawsashkata, Señor perdonaway nishka ñukanchik palabrawan declaranchik, chay momentomantami Señorka ñukanchiktaka como hijo, como hija ña declaran paypa kachun, nachu, wawkikuna, panikukuna. Chaymantami paypa shuklla churiku kay mundopi kawsakukpipash pay churikupash obedecishpa chay mandamientota paktachina kashkata rikuchin, nachu, wawkikuna, panikukuna. Kaymi nin, yakupi bautizarina kaktapash rikuchipan, ñuka wawkikuna, panikukuna, chay nacimientota rikuchinkapak. Primero ñukanchik púlpito lugarkupi nacirinchik. Ñuka wawki pastorkuna, mayjan lugarpi kakpipish, ima campañakunapi, mayjan eventokunapi kakpi, ñawpaman yallimuy nishpa kayakpika kimirinchik, en obediencia, ñuka de corazón entendini, crini, chay momentomantami nacirinchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Chaypi rikunchik, ñuka wawkikuna, panikukuna, shinallata chay washaka, chay nacirishka washaka ña ñukanchik wawki pastorkuna ña guian, ña bautizarinami kanki shuk mandamientota paktachinkapaka nishpami rikuchipan. Y chay mandamientota paktachinkapaka ña shuk tiempota paypa shimikuta prepararishpa ima significadota kan bautismo ñukanchik vida cristianapika kana kakta rikuchipan, nachu. Chay bautismopimi tukuy kay mundopi ñukanchik maypika, ñukanchik generación, ñukanchik tayta mamakunamanta kallarishpa, católico kanchik nishpa kawsashka chay cosaskunataka ña ladoman shitashpa, sakishpa, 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 yachakushpa rina tukushkanchik, wawkikuna, panikukuna. Chaymantami kaypi Apunchik Jesucristotapash chay yakukupi bautizashkata rikuchin, y yakukupi bautizarishpa ña llukshikpika nin, hawa pacha cielomanmi paskarirka nin, nachu, wawkikuna, panikukuna. Nin, nachu, y Jesús, después que fue bautizado, subió luego del agua, y aquí los cielos fueron abiertos, y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma y venía sobre él. Es decir que Señor Jesucristo, como ser hijo también, Yaya Dioska ninanta kushikushpami chay Espíritu Santokutaka paymanpash enviarka nin hawa pachamanta. Shinallata kay mundopi cada crikkuna convertirikmanpash igual chay yakukupi bautizarishpa chay mandamientota cumplipika igualmi chay Espiritukutallata ñukanchikpika churan nishpa rikuchipan, nachu, wawkikuna, panikuna. Chaymantami chay momentomantami ñukanchik corazonpi, ñukanchik vidapika pay Espíritu Santoku kawsay kallarin como amigo. Y como amigota parlashpaka, imashata kay mundopika ñukanchikka chay amigotaka identificapanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna? Ñuka personalmente contasha nini, shuk tiempopi, ñuka na crik tiempopimi shuk amigota shina combatukushpa purin karkanchik, joven de 16, de 14, 15 años tiempopita parlakuni. Chaypimi, aunque ñuka tayta, ñuka mama tiyakpipash, ñuka wawkikuna tiyakpipash, pero shuk amigo, esa, ñuka imata pasakunita, ñuka sentimientokunata contan kariani chay amigoman. Shina combatukushpa purik kariani, nachu, wawkikuna, panikukuna. Chayta ñukaka entendini que un amigo incondicional nishpa rikuchin, nachu, wawkikuna. Chay amigoka wakinpika shina trabajo illashpapash, pay trabajota charishpapash, kaypi charinimi, shamuy, combatukushun nishpa kayawan chay amigo. Wakinpika kullki illakpipash, kullki illani, kashna pasakuni nishpa parlakpika, ñuka charinimi kaykupalla, ayudarishun nishpa compartik persona karian, nachu, joven kashpa. Y chayta ñukaka entendini como amigoka chashna fielmente comprendidos, entendidos personami kan. A más kunan tiempokunapi entendikpika, ñuka Yaya Dioska chay amigo verdaderota ñuka vidapika churashka, karawashka. Chaymantami kay kallaripi rikurkanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna, nin, nachu. Y yo rogaré al Padre y os dará un consolador para que esté con vosotros para siempre, nikun, nachu. San Juan 14:16pika, wawkikuna, panikukuna. Chay consoladorka maypita kawsan? Entendipanchikchu, entendinakupanchikchu kay consoladorka mayjan lugarpita kawsakun? Muchas veces kay mundopika ashtaka tiempota crikkuna kashpapash, pero pay chay amigo, como amigo fiel ñukanchikpi kawsajuktaka na entendi ushanchik muchas veces. Errorman yaykunchik. Es como shuk fallakunata rikuchi kallarinchik. Ashalaguta yarishpa kankapalla kay Antiguo Testamentopi shuk mal testimonio layata rikuchin, nachu, rey David. Con que Dios, por su misericordia, paytaka akllarka rey kachun de pueblo de Israel. Pay personaka maypi urmarka, ñuka wawkikuna, panikuna? Chaymanta kay mundopika nin, aunque ñukanchik pensashkawan, ñukanchik ñawi rikushkawan, urmarinka Diospa ñawpapika. Imashpa? Porque kay nin, nachu, kay Davidka fallarka, aunque espiritupi kawsajuni nishpapash fallarka nin, pakalla juchama urmarka shuk warmiguwan. Casada warmita pay japirka. Casada warmipi shuk wawata charirka. Chay cosaskunata payka pakashpa pipash na rikujunchu nishpami kawsajurka. Pero sabía que payka entendirkami kay cosastaka pandatami shinajuni yashpa. En el momento que chay juchaman pay urmarkaka, nin alejado nin, nachu, chay Espíritu Santo karashka, chay Espíritu Santoka es como que shuk anguyak shinami tukurka pay personapika nin. Chaymantami payka sentirirka nin vacío, olvidado sentirirka nin shuk tiempotaka, wawkikuna, panikukuna. Chaymantami payka, paypa escrito chay libro de Salmoska, tawka escritoka pay escribishka kan. El día de aflicciones, el día de tormento payka kawsajushkata rikuchin. Pay, porque pay Diospa ñawpapi fallashpa, juchapi urmaymanta, chay tranquilidadta, chay paztaka na charirka nin, nachu, wawkikuna, panikukuna. Muchas veces kunan kay tiempopipash, aunque ashtaka tiempota crikanchik, muchas veces chashna cosaskunapi ñukanchikka urmay tukupanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Pero shina urmakpipash ñuka Papito Dioska, ñuka Señorka pacienciata charijukra. Shuk punllaka jatarinkami kay wawaka nishpa. Pacienciata charijunra. Shuk punllaka tikramunkami nishpa. Pero muchas veces ñukanchikpa errorkunaka nin mucha, chay alcoholkunapi urmanchik errorta. Juchakunata, juchata cometinchik de varias cosas. Pero shina kakpipash ñukanchik Yaya Dioska pacienciata charijukra. Chay espirituwan sellashkaka ima horaka jatarinkami nijura, nachu. Muchas veceska reaccionarinchik, jatarinchik. Pero muchas veceska na chay urmashka, chay juchamanta na fácil zafari ushashpaka, chaypillata wañushka, tukurishka kay tiempokaman. Tawka ñuka congregacionmanta wawkikuna tiyapashka ña shina pasashkakuna. Ñukanchik insistishkanchik, ama shina purijuychu. Yaya Dioska juyajunmi, jatari, tikramuy nishpa insistishkanchik, compartishkanchik, pero shinapash na kazushka, nachu, wawkikuna, panikukuna. Chinkaypillata wañushka, aychapika wañushpa ña rishka. Shinami kaypi rikuchin, nachu, Davidpa historiata ña mayormente ñukanchik crikkunaka entendipanchik paypa historiata, nachu, imashami pasashkata. Shinallata nin, ñukanchikpi chay Espíritu Santo kawsajushpaka, que la amistad del Espíritu produce un corazón limpio. Ñukanchikpi kawsajushpaka manllayta charinchik pay Señorta, pay Señorpa ñawpapika, aunque maypi tuta sololla purijushpa ima pakalla imata rurajushpapish, pay Señorta yarina kanchik. Ñuka corazón limpiomi kawsajuna yashpa practicanajuna kanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Shinallata, el hacer correcto, imatapash correctamente paypa Espíritu Santo corregijukpi, yachachijukpika, chay alli cosaskunata rurashpa ñukanchikka kawsana kanchik, contentarishpa. Shinallata entendina kanchik, ñukanchikpaka kay práctica cristianaka gozo de salvacionta karan ñukanchik kawsajuypika. Kushijuyta karan. Muchas veces ñuka entendini, nachu, ñuka familiapi, ñuka tayta mamakunaka kay mundopi nunca Diospa shimitaka na uyashpa, na crishpa wañushkakuna kan. Y paymanta miray kashpaka, shinallata kawsashkani ñukapash shuk tiempokaman, hasta 1995kamanka, nachu, kay mundopi chinkashka kawsashkani. Shina kawsakpipash shuk punllaka ñukataka llakishka Yaya Dioska, kay punllakamanllami kunanka kawsakrinki kay mundopaka nishpa, señalado chariwashka. Y chay oportunidadta karawashka. Y chaymanta kunanka paypa shimiku intindichiwan. Pay Señorka juyaymanta chay Consoladortaka ñukapi churashka. Aunque analfabeto kakpipash, pay Espíritu Santo guiakpi, pay Espíritu Santo yachachikpi, kaykamanka kashna palabrakunata intindishpa comparti ushapani, ñuka wawkikuna, panikukuna. Shinallata nin, ñukanchikmanka capacitan dispuesto kachun paypa serviciopa. Dispuesto kachun paypa serviciopa. El servicio ñukanchik Yaya Diosmanta parlankapa, willankapa. El Espíritu ñukanchikpika churashka espíritu de misionero, predicachun paypa palabrata. Mateo capítulo 28, 19pi nin, nachu, id, predicad a todas las naciones. Muchas veces ñukanchik, tal vez na, por un hora tiempo, maypika trabajokunapi kashpa, maypika intindinchik solamente congregacionpillami predicana palabrataka pensanchik, nachu, wawkikuna, panikukuna. Aunque ñukanchik trabajokunapi kashpapash, kay palabra ñukaman Yaya Dios rikuchishka, intindichishkataka, ñuka crikashkataka, chay testimoniokuwanmi predicayta ushapanchik, compartita ushanchik, nachu, wawkikuna, panikukuna. Chaypami kararka nin, espíritu de misionerota ñukanchikpika churarka. Shinallata, el éxito de ganar almas para Cristo. Chay kan ñukanchikpika chay espiritukutaka kararka, nachu, wawkikuna, panikukuna. El Espíritu es como mi amigo personal. Intindishpaka. Muchas veces ñuka congregarini chay lugarkupimi siempre niwashka, kankuna tantanakuy ukupika na espirituta charinkichichu, friokunami kanki nishpa, shina wakin wawkikunaka shina criticata churamushka. Na muchas veces sintinchichu nishpa crikakta. Shuk congregacionkunaman rishpami, chaykunapimi chay espíritu tiyaktaka sintinchik nishpa shamushka wakinkunaka, chay congregacionkunapi wawkikuna, panikukuna. Na shinachu kan. Cada personaman nacirishkaman chay espiritukutaka karan. Como dice la palabra, yo rogaré a mi Padre, os dará un consolador para que esté con vosotros para siempre, nin. El Señor Jesucristo promesata kurka paypa discipulokunaman. Na llakiyanachu kankichik, ñukaka rigrini lugarta preparankapa, y chaymantaka ñuka rishpami kachamusha shuk consoladorta. Na kankunaka llakilla kawsanakunachu kankichik nishpa rikuchikupan, nachu, wawkikuna, panikukuna. Y ese consolador es el Espíritu Santo. Yaya Diosmantallata chay espirituka shamushkatami rikuchipan paypa palabrapika, wawkikuna, panikukuna. No es otra persona ni otra cosa, sino el aliento de Dios ñukanchikpi kawsakun, wawkikuna, panikukuna. Chaywanmi paypa shimikuta parlana kakpipish, paypa alabanzakunata alabana kakpish, mayjan lugarkunapi compartina kakpipish, paypa Espíritu Santo guiakpimi kayta rurayta ushapanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Shinallata nin, palabra rikuchipan, ñuka wawkikuna, panikukuna, kay San Juan capítulo 14, versículo 26pi, shuk textokuta mas rikushpa kapashun, nachu. 14:26 nin, mas el Consolador, el Espíritu Santo, a quien el Padre enviará en mi nombre, Él os enseñará todas las cosas y os recordará todo lo que os dicho, nin, nachu, wawkikuna, panikukuna. Jesús afirman ñukanchikmanka cada persona, cada creyenteman chay consoladorkuta kachamusha nishkataka kachamushka, cumplirimushka kan cada crikkunapi, ñuka wawkikuna, panikukuna. Sin el Espíritu Santo no somos nadie aquí en el mundo. Por naturalezaka ñukanchik kay mundopika nacirishkanchik mamapa wiksamanta. Chaymantami nin, Nicodemoka chay preguntata churapan, ñuka wawkikuna, panikukuna, ashakuta tikrashpa yarishpa kankapa munapani, nachu, wawkikuna, panikukuna. San Juan capítulo 3, verso 1manta, una historia importante en nuestra vida. Ñuka vidapika kay palabra impactawashka, ñuka wawkikuna, panikukuna. Nin nachu, había un hombre de los fariseos que se llamaba Nicodemo, un hombre importante entre los judíos. Este vino a Jesús de noche y le dijo: "Rabí, sabemos que has venido de Dios como maestro, porque nadie puede hacer estas señales que tú haces si no está Dios con él". Respondiendo Jesús le dijo: "De cierto, de cierto te digo, el que no nace de nuevo no puede ver el reino de Dios". Nicodemo le dijo: "¿Cómo puede un hombre nacer siendo viejo? Pues, ¿acaso entra por segunda vez en el vientre de su madre y nacer?". Respondiendo Jesús le dijo: "De cierto, de cierto te digo, el que no nace del agua y del Espíritu no puede entrar en el reino de Dios". Kay palabrami ñuka vidapika impactawashka, wawkikuna, panikukuna. Verdadero nacimientota charinkapaka, kaytami primer pasoka rurana kapanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Por fe crishkani, chay washaka mandamientota paktachishpa, Señor Jesucristo nin, como Yaya Diospa churi kashpapash paypash shina, shinatallata rurarka nin nachu. Yaku ukukupi washukushpa bautizarina, chayta nin. Yaku ukukupimi chay mutiyashpa payka rikuchirka chay mushuk nacimientotaka. Shinami, shina forma rurashpami ñuka taytapa kawsakuk pushtumanka chayankichik nishpami rikuchikun nachu, wawkikuna, panikukuna. Kaytami Nicodemo tapurka, Nicodemo entre los principales de los fariseos nin. Pay personaka alli yachak, alli intindik runaku kashkatami rikuchin. Chay 10 mandamiento Moisés kushkataka ninantapacha paktachishpa kawsakuktami rikuchin. Pero shinami aún Jesucristoka imamantata shuk nacirinami kanki kutin nishpa nikpika payka, ¿acaso que por segunda vezchu mamapa wiksaman yaykushpa nacirina kani? nishpami payka pensarirka. Na chaytaka nikunichu. Espiritupimi nacirina kanki, yakupi. Espiritupimi nacirina kanka, en el espíritu nishpami rikuchirka nachu, wawkikuna, panikukuna. Y chaytami cada creyente ñukanchik una vez que pay Señorta crishpaka rurashpa paktachipashkanchik. Primero, ñukanchik púlpito lugarkupi entregarishkanchik. Kaymantaka kikin Yaya Diospakmi kawsasha nishpami prometishkanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Chay washa shinallata yaku ukukupi washukushpa rikuchina, chaymi nacimientota rikuchipan, wawkikuna, panikuna. Shinallata kay Antiguo Testamentopi rikunchik una historia tan grande, kay Naamán, general ejército Siria, chay nacionpa general kashkata rikuchin, pero leproso. Pay personami siempre desearka nin, paypa saludpi, paypa aycha cuerpopika sano kankapa. Pero ningún médico, ningún doctorkuna na paypa nanaytaka hampi usharkachu nin, ñuka wawkikuna, panikukuna. Pero el único chay tiempopi Eliseo, como profeta, Samariapi kawsakushka en pueblo de Israel, en nación de Israel. Chaypami chay rey de Siriaka envian kay generaltaka, pay hasta regalokunawan, una historia grande. Y chaymantami kay profeta Eliaspaman rikpika, payka pensarka profeta Elías llukshishpa, recibishpa paytaka, paypa umapi makita churashpami Yaya Diosta mañawanka, chayka, chay enfermedadka anchuriwankallami yashpami payka rirka nin nachu, wawkikuna, panikukuna. Segunda de Reyes capítulo 5, chaymantami chay historiata rikuchin nachu, wawkikuna, panikukuna. Pero ¿qué pasó? Sino más bien profeta Elías, rikushpa kashun ashalakuta, ama ñukalla rikushpa nikupasha nachu, wawkikuna, panikukuna. Vamos a Segunda de Reyes, capítulo 5, versículo 1manta rikuchin nachu chay historiata, wawkikuna, panikukuna. Eliseo, el varón de Dios, el profeta de ese tiempo. Paymi mandan, paypa criadotami mandan, llukshishpa kashna nin: Río Jordanman ri, río Jordanpi siete vecesta washukushpa yakupi. Chaypi, chayta rurakpimi kanpa enfermedadka anchurinka nishpa nichunmi kachan nachu. Chaymantami payka ninanta colerashpa, chay mandashkataka colerashpa rirka nin nachu. Nachu chay pushtupika shuk ashtawan alli ríokuna tiyan? Abana, Farfar, río de Damasco, chay kinsa ríokuna nachu ashtawan alli limpiokuna tiyan? Imashpata na chayman kachawan? Imamantata río Jordanmanpacha kachawan nishpami payka kulirashpa rirka nin, nachu? Paypa historiata rikukpi es una historia tan grande. Ñukanchik vida cristianapa rikuchin, ñuka wawkikuna panikuna. Chayka, chay momentomi payka chayta medio shina duda duda payka rishpami chay yaku ukuguman rishpa. Chaypika na rikunchikchu pay namanta pipash shuk personakuna bautizashkataka, sino pay personami chay por fe mandakpilla rishpa yaku ukugupika washujun, siete veceskaman llukshin, washujun, llukshin, washujun. A los siete veces ña washujukpi ña paypa aycha cuerpoguka ña shuk wawa, llullu wawagupa aychagu shinami paypa cuerpoguka sanoyashpa llukshishkata rikuchin, wawkikuna panigukuna. En el mismo sentidomi kunan kay tiempo de graciapipash mayjan pay personata crishpa, recibishpa, kay mandamientokunata paktachishpallami Señorpa ñawpapika, ñuka Yaya Diospa ñawpapika, chay juchaka anchurina kashkata rikuchin, wawkikuna panigukuna. Juchami tiempo de Naamanpi paypa aycha cuerpopi chay lepra unkuy shina ñukanchikka aparido kawsanajupanchik, na crishpaka, wawkikuna panigukuna. Chaymi mushuk nacimientota charishpallami ñukanchik kunan kay tiempopipash, kay tiempo de graciapika, chay juchamanta o chay nanaymanta libre kawsayta ushapanchik, wawkikuna panigukuna. Y ñukanchikpika chay mandamientokunata, chay pasokunata paktachikpimi ñuka Yaya Dioska ñuka kawsaypika chay consoladortaka karawan, ñuka wawkikuna panigukuna. Shinallata kutin tikrashpa rikunkapak munapani, ñuka wawkikuna panigukuna. Mateo capítulo 3, verso 17 nin: "Hubo una voz del cielo que decía: 'Este es mi Hijo amado, en quien tengo complacencia'". Ninanta kushijushpami pay Señor Jesucristo yaku ukugupi chay mandamientota paktachikpika kushijurka nin, nachu, wawkikuna panigukuna. Shinallatami kunan kay tiempo de graciapipish mayjanmi pay personata crishpa kay mandamientota paktachik wawakunamanka chay consoladorta ñukanchikwan para siempre kawsajuchun kay mundopi, mientras kay mundopi kawsaykaman chay consoladorta ministinchik, pay guiachun, pay yachachichun, ñuka wawkikuna panigukuna, como amigo personal. Muchas veces ñukanchik kay mundopi kawsajuypika ministinchik en tiempo de aflicción un consolador. Chay consoladorta ñukanchik parlayta ushankapaka imashata pasokunata rikuchita ushanchik, rikuyta ushanchik? Chay pasokunaka kan, como cristianos, ñuka primera vez ña cri tukushpaka, shina panda pandaguta expresarishkani en oración. Ña jipaman, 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 kashnami nina kani, chaymi kashnami nina kani yashpa. Y shinallata Mateopi rikuchin, chay capítulo 6manta rikuchin el modelo de la oración. Primero para un cristiano. El modelo de la oración rikuchin, chaypi yachachin. Imashata kankunaka Yaya Diosta mañana kankichik nishpa, Señorka yachachin paypa discipulokunata, wawkikuna panigukuna. Chaymantami shina panda panda falla fallagu yachajushpa, ña ashaguta entendishpaka, jucha illa Espíritu Santo guiaway, kaykunata na ushani, kaykunata yachajunkapa munani nishpa, personalmente ñuka shina oraciongupi parlashkani. Y pay jucha illa Espíritu Santogumi shina guiashpa yachachin, asha ashagu entendishpa, kaygukamanka shina yachajushkaguta kikin wawkikuna panikunamanpash compartipani, ñuka wawkikuna panigukuna. Ñukanchik vida cristianapika ninan necesariomi kan kay Espíritu Santo como amigo ñuka vidapi kawsajukta entendina. Pero chayta rurankapaka imata pasokuna kan, wawkikuna panigukuna? Como persona, siempre ñukanchikka yachajuna kanchik. Ñuka en un tiempo de calamidad, ñuka familiapi, ñuka hogarpi chayamuwashka como crik ukupi ña, wawkikuna panigukuna. Y en momentos de aflicciones, ni ganas de orar maypika na charishkani. En momento de calamidad, na charishkani chay ganas de orar. Chaymanta shamushka visitankapa ñukata wawki pastorkuna. Siempre niwashka, Wawkiku, por fe na kawsajunkichu. Por femi kawsanata yachajuna kanki nishpa rikuchiwashka, wawkikuna, panikukuna. Ñukapa chay gran lección kawashka. Espiritualmente entendinaka difícil kawashka. Na por fe kawsajunkichu, por femi kawsanata yachajuna kanki nishpa. Obedecishpa kawsanata yachajuna kanki nishka. Imashata kanka orashpaka kanpa posicionka rikuchinki Diospa ñawpapika? Shayashpachu oranki, tiyashpachu oranki, ima sirikushpachu oranki nishpa rikuchiwashka. La posición más efectiva ñukanchik vida cristianapika humillado, kunkurishka, ñukanchik kunkurikuta doblashka, chaymi una posición efectiva kan orankapaka, wawkikuna, panikukuna. Chayta yachachiwashka, chayta rikuchiwashka. Y chay forma ñuka kay practicakunata rurashpa kawsakupani, ñuka wawkikuna, panikukuna. Pero muchas veces mayman, maypi cultokunapi, maypi, may ima eventokuna tiyakpi, muchas veces chaykunata na rurankapak munapanchik. Ñukanchik pantalonkuna mapayanka nishpa na chay rodillata ñukanchik doblankapak na munanchik, wawkikuna, panikukuna. Chay cosaskunata rurakpimi ñukanchikpa mentepi, ñukanchikpa cuerpopi, ñukanchikpa yuyaykunapipash chay espíritu como amigoka manifestarita ushapan, ñukanchik wawkikuna, panikukuna. Ñukanchikpi kawsaypi maypi carácter fuertekuna kakpi, ñuka shimi maypika pantakunata parlaklla kakpipash, chay Espíritu Santo ña actuay kallarishpami ñukanchiktaka transformashpa, cambiashpa, cambiashpa rikupan, wawkikuna, panikukuna. Ñukanchik crikkuna kashpapash ashtaka, ashtaka crikkunami llullakunata practicanchik. Ñuka shina yachakuykunapi purishpa wawkikuna compartishka. Ñukanchik shina negociante kanchik nishpa parlashka. Chaypi rikuchin, parlan. Na hatuyta ushanchikchu nin shuk negociokuta, hatunakunata charishpa, na llullashpaka. Kayka kashnami, kayka chashnami nishpami llullakpimi crishpa rantin nin, nachu, wawkikuna, panikukuna. Pero imashpata payka, paypa shimika toda la verdadta yachakuchunmi munani ninmari, wawkikuna, panikukuna. Na llullashpa, como kay mundopi shinallata practicashpa kawsachunka na munanka, wawkikuna, panikukuna. Ashtaka cosaskunatamari kay mundopika ñukanchik paypa shimikuka rikuchin correctota practicashpa kawsachun, ñuka wawkikuna, panikukuna. De limpio corazón, ñukanchik corazonpipash limpio kawsana kashkata rikuchipan, wawkikuna, panikukuna. Hacer correcto las cosas, imatapish cabal kakta, cabal kashkata practicashpa kawsachunmari munan, wawkikuna, panikukuna. Chay Espíritu Santoku actuakushpaka. Pero ñukanchik vidawan ignorashpaka no pasa nada, chaykarinpish. Mashna tiempotapish crik kawsaparinkarllami. Mashna tiempotapish iglesiamanpish na faltashpa purikushallami. Pero si na ñuka personalmente chay Espíritu Santota kawsakukta entendinika, nunca vamos a ser transformados. Pero si ñukanchik permitinchikka chay pay Espíritu Santopa presenciata ñuka personapi como amigo sintini, maskanika, a diario vamos a ser transformados por él. Ñuka wawkikuna, panikukuna, kay puntokunatami ashalakuta ñuka entendishkakutaka compartishapani, ñuka wawkikuna, panikukuna. Pay Diosmi ñukamanka chay Espíritu Santokutaka karashka. Igual que al Señor Jesucristo kay mundopi purikukpi kararka, chashnallatami cada crikkunaman chay Espiritukutaka karashka. Chay Espiritukumi yachachikpi yachakuyta ushanchik. Chay Espirituku entendichikpi profesorkuna, pastorkuna yachachikpi, rikuchikpi, captayta ushanchik, recibita ushanchik, yachakuyta ushashpa kawsapanchik, wawkikuna, panikukuna. Sin el Espíritu Santo no somos nadie aquí en el mundo, wawkikuna, panikukuna. Kaykutami kikinkunaman compartipani, ashalla textokunata rikuchipan, pero siempre valishka kan ñukanchikpak kay vida cristianapika, pay Señor karashka chay Consoladorta sintishpa, como amigo tratashpa kawsanata. Imata kashpapish ñukanchik kay mundopi charinchik a diario afliccionta, a diario imapish minishtishkakunata. Payta consultana kanchik. Kayta rurana kani, kay punlla kayta rurana kani, kayman rina kani, kayman rinkapa, ñukawan igual kaway, ñukawan kumpawashpa riway nishpa, como shuk personatami ñukanchikka parlashpa kawsana kapanchik, ñuka wawkikuna, panikukuna. Chaymi ñukanchikpa chay como amigo personalka rikuripan. Pero muchas veces chayta ignorashpa kawsanchikka. Estamos perdidos, ñuka wawkikuna, panikukuna. Pero si chayta valorashpa ñukanchik paypa shimiku nishkata rikushpa, chay espirituta ñukanchikpa guiata maskanchik. Si maypi ñuka imata yachakunata na ushakukpish payta guiata maskanchikka, estamos bendecidos cada día, mis hermanos. Kaykutami kikinkunaman compartishpa, kay sumak punchakupika agradecini kay oportunidadta karashkamantapish. Ñuka Yaya Diosmi primeroka como instrumento utilizashpa kaypi parlakuchunpash permitiwashka, ñuka wawkikuna, panikukuna. Shinallata maykan lugarkunapi uyanakuk wawkikuna, panikunapash igual chay mismo espiritukutami karashka, chaymantami kri tukupashkanchik. Maykankunaka ashtaka ña tiempokunata krikkunami kashun, entendishunmi kaytaka suficientemente, wakinkunaka chayralla krikkunami kapashun. Siempre pay Diospa chay ñankupi practicashpa katipashun, ñuka wawkikuna, panikukuna. Dios solo pagui kay tiempokuta karashkamanta, pagui nini, maykan lugarpi uyanakushpapash, Señor bendicishka kapachun. Katipashun paypa ñankupi. Aferrarishun paypa ñankupi, wawkikuna, panikukuna. Porque shinashpallami shuk punlla pay Señor nikun, nachu, ñuka wawakunatami pushankapa shamusha nin. Chay pushankapa shamuy tiempoka mana kagrikunchu puncha entero, mana kagrikunchu ima semana, sino en un instante, abrir de ojosmi transformado kanka. Ña pay pushana tiempo chayakpika, ña kay tiempos finalespimi kanakupanchik, wawkikuna, panikukuna. Maypika como krikkunapash kay mundopi aferrarishka, kay mundopi huchapi, tal vez ñuka yuyayta, ñuka munayta rurashpa kawsanakuk persona kashpaka, kunanmi tiempo arrepentirina, tikrana pay Señorpakman. Paypa graciakupi, paypa misericordiakupi minkachiway nishpa, perdonaway nishpa, chaymi kan ñukanchik vida cristiana prácticaka, wawkikuna, panikukuna. Pay vidakuta karashkata ama perdishun. Muchas veces kay mundoka ashtaka cosaskunatami chinkayman rina cosastaka ofrecipan, ñuka wawkikuna, panikukuna. Chaymantami siempre como krikkunaka maykan lugarpi kashpapish, sea como pastores, como líderes, ñawpaman apanakukkunapish maypika chay enemigo, ñukanchikpa ñawipi na rikurik chay espíritu malignoka urmachinkapa, dudachinkapa, ishkay shunku churankapa, sufrimientokunata kunkapa, washapimi, wawkikuna, panikukuna. Pero con la ayuda del Señor, con la ayuda del Espíritu Santo, con la ayuda de mi amigo personal, estamos luchando cada día, batalla ganada, siempre en victoria con Cristo, ñuka wawkikuna, panikukuna. Ñawpaman ripashunchik, Yaya Dios bendiciashka kapachun nishpami agradecishpa kay tiempokumantapish pagui nipani, maski ashalla entendishkakutami kikinkunaman compartipashkani, ñuka wawkikuna, panikukuna. Dios solo pagui, Dios bendiciashka kapachun, wawkikuna, panikukuna. Kawsak Muyu, Semilla Viva. Toda la Escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redargüir, para corregir, para instruir en justicia. Dios escribichishka tukuy shimikunaka payllata yarichishpa escribishkami. Chay shimikunaka yachachinkapak, nalikuna ali purichun rimankapak, shinallata imatapash kashkatapacha rurashpa kawsanatapash yachachinkapakmi ali. Segunda de Timoteo, capítulo 3, verso 16. Pagui nipanchimi Diospak shimita yachakushkamanta. Mañana volveremos para estudiar la palabra de Dios. Bendiciones.